Dari sini. Tuh, arahnya tuh. Kita arahnya ke situ ya. Bisa nggak? Ya, ini caranya masukin dulu, terus ditarik ya, Pi. Latungnya ya. Iya, tembak ya. Mana, Pi? Tembak. Ya. Tembak. Tembak. Jangan ke atas, ke bawah, Pi. Tarik. Tarik dulu belakangnya. Nah, api ngarahin nih. Oh. Tambah ke atas itu, Pi, ke atasnya tuh.